Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch. Dancehall Skilla. So my song a go come out early fi yuh, Mackerel, cah a di mother dem weh a hurt right now. What a situation, she get it wrong. As a mother to a daughter, yuh must understand. Whoa, what a situation. Dat a nuh mi plan, cah mi send yuh a school fi get yuh education. Mi never send yuh a school fi go look people man pickney. Viewers and subscribers, yuh done know seh dis a di Skilla already, yuh see mi? Now, dis lady yuh see right here so is Mackerel's mother, or should I say Ladisha's mother. Yuh see mi? And she's here to explain something pertaining to what tek place pon di Winford Williams show when time Mackerel get all emotional and cry and run off because she seh dat she never have any motherly love. Yuh remember dis? Right. So she's now here to explain her side of the story, and, yuh know, because a lot of speculations and things been saying around on social media about her being a bad mother or whatsoever is the choice. So here is fi her side of the story, people. Want to listen and observe. People, morning, morning, morning. Mi know seh di interview shock nuff a unu last night, but dis a Goody mother come out and all these things. Yes, mi nah lie, people. I had a little breakdown part of it, but mek mi tell unu something. Kevin Downs will sing, "You make me stronger." Well, she mek mi stronger dis morning, yeah? Mek mi tell yuh, Ladisha, cah dis a fi yuh. Mi nah try fi tek weh nothing from yuh. Mi not even want yuh money, baby girl. But mi want yuh fi stop tell di people dem seh mi never inna yuh life. When yuh get pregnant, yuh run weh from mi, from yuh father house because yuh never want stand up to my standard of life. So mi tell him seh mi a go put yuh inna home, and him seh no. And then him tek yuh over Portmore weh him and him woman live. And a deh so yuh run weh from, and wi nuh find yuh back till October 18. When wi find yuh back, yuh seh from yuh father touch yuh, yuh nuh see period again. Mi and di police ketch up inna Sosoka because mi a tell di police seh di father nuh do it. Yes, people. And di father was right there with one next likkle baby a shake up. And so therefore, I was the one who caused di father not to get into trouble because him did really worried and disturbed, although a him mek she gone out deh. After dat, wi place her inna Mary's Child. She deh deh till she have di baby, people. When she had di baby, CDA dem come a mi yard and see seh mi yard alright, and dem send her back to mi. 2015, she go over her father and her stepmother give her di phone. So she start correspond back with di baby father. When I came home that night, my son told me about it. And I reprimand her, scolded her about the phone and trouble. The next day, I was supposed to go to the Jamaica Society for the Blind for a Jamaica day and night something. I said to her, I said, "Mek mi see yuh a society." She said no, she's going to her father. Lo and behold, when I came home, she run weh gone back with the baby. When she a go tell unu seh mi and her nuh bond, mi and dat girl did bond. Dem call her poor and boasy when she a go school fi di blind. Mi nuh see no father. One time her father go up a school go cuss off di people dem, dem call King Alarm pon her. Mi nuh come yah fi tear down yuh, miss. And yuh and yuh followers dem, mek mi tell unu dis. Anybody a see mi dis morning must know now seh mi a sing a pon bus. And yuh know why mi sing pon bus? Cause when mi have mi profession and mi cyaan get no work. Resume after resume. Mi nuh get no work from di Ministry of Health, from di Ministry of Education, from nowhere. Mi go a Mico fi 1 year, and when mi couldn't tolerate with Mico because of how they were not structured, and mi seh it with no apology, Mico know too. Mi lef Mico and a wait pon next university fi go. Come on, people. Unu fi stop do di foolishness. Because a that's why men deh tek weh di likkle gyal pickney dem and rape dem, because a people see dem dance a shop Paiza and see dem give money, man give dem money and dem nuh tell dem mother. One night, her cousin ketch her a crossroad, come gi mi when she supposed to come home a 9 o'clock. That's di first time mi beat her when she about 11, 12. When time she supposed to come home, dem see her inna crossroad market with di same baby father. Because to my understanding, him ply bus from crossroad to Waterhouse. Mek mi talk di things dem. And so, mi want unu fi understand and nuh siddung which part unu deh, people, and deh do all kind a things. And mi talk this today, mi nuh want none a her money. Mi seh it from she viral, mi seh the 3rd of March, she was right here sitting down with me and her stepfather and her baby, and the whole a wi deh yah deh eat and merry. She seh, "Mommy, mi a go talk one something because mi talk seh Goody come out and people love it, so mi a go talk seh mi tek people man. Weh yuh think bout it? Cause people a follow mi now." Mi turn to her and seh, "Stay in your lane." I was 100 beside Ladesha. When she had her baby at Mary's Child, a mi go sign the paper dem. A mi buy clothes, cause she hide the man and seh a one likkle bwoy up her school pregnant her, so yuh know that the pickney couldn't get charged when nothing nuh go so. Mi stay deh, mi siddung pon Jubilee bench till she baby born. When the baby born, she call dem at the home and seh, "Mommy, baby born." So likkle pickney, when yuh a hype and a gwaan, nuh hype so. Better yuh tell dem seh yuh mumma walk and sing all bout pon Plaza cause she couldn't get her career choice job just fi help yuh. Mi nuh want nothing from yuh, but mi want people in the world fi understand seh this a nuh the licky licky mother. This a nuh the woman weh a go look nothing from Mackerel. She seh she and Dalton a brother and sister. But dem obviously the same father, but not the same mother, cause the mother here, she nuh want nothing from yuh, sister. Nothing at all. Only a chance mi want from the world fi promote my song dem and fi set up my business. Ancient Hands, I'm registered and licensed. Mi need a place fi set up mi business. So if unu want seh mi a beg that, no problem, cause a money mi seh and work mi seh. So ma, tell mi one thing weh yuh father do fi yuh. And if yuh father wish to speak the truth, him can come out come tell mi and the world seh him never do nothing fi yuh. Yuh too contrary. Yuh seh yuh were abandoned when yuh a 12, yet still yuh tell dem last night pon TV seh yuh kick out when yuh a 15. How it is that you have so much controversial story, miss? Mi nuh business if yuh waan love mi again. But the thing is, mi talk the truth and nothing but the truth. Read the iron weh yuh seh mi son. A play unu did a play last pickney. And when Chavez put the iron side a yuh, mi mek sure gi him couple thump. I seh, weh yuh did wid that for? Cause you were my baby. You were the likkle one. So mi could never put Chavez over yuh. Yuh nuh gi mi no reason. Cause yuh a girl. And when yuh did likkle, yuh did very pretty and sweet. Always seh to mi seh, "Mommy, when mi a come out a the bus, don't lift mi up. Cause mi want fi seh thank yuh, driver." You were such a sweetheart until your father take yuh out a boarding school and yuh started fi mix wid the pickney dem pon the road and the people dem, and yuh just choose bad. Badness is what you choose, miss. Miss, stop it. Tek yuh fame. Tek yuh fame, but don't tear mi down, cause God sits high and look low down. And see seh a lie yuh deh tell. Yuh cyaan tell mi nothing weh yuh father do to yuh. Because even when yuh deh yah inna other day, yuh seh, "Mommy," when mi call yuh mommy, daddy vex and cuss. Mi nah carry mi baby over mi father, cause mi father cuss bad word. Yuh nuh cuss bad word. Huh? So how is it that now yuh a go tear mi down, sister? School for the Blind, unu come out, come defend mi. People pon Hilo Plaza inna Spanish Town. People a JUTC, pon JUTC bus. People a Portmore Mall, Duhaney Park. All weh unu know when mi go sing and have this likkle girl pon holiday wid mi. And the time when mi stop lifting up that likkle girl was when she was 7 years old. No Jamaica mother nuh get up every day and kiss, kiss, kiss. But what I gave her, the love I gave her is undying love. Why yuh wicked so, Ladesha, man? Why? Yuh father nuh do nothing. Cause yuh father always tell mi seh him nuh have it, him nuh have it. He was very abusive. Beat mi hell daylight. Mi haffi run out. Mi put him all a court, the judge gi him 3 years suspended sentence. Cause if a talk yuh want mi talk, mi wi talk. And mi run to hell. The people dem weh live near him now can talk the truth. And after mi done today, if unu nuh see the light, then unu can do unu next best. Cause mi nuh want her money. Mi nah sing money, yo. Mi nuh want it. Mi can mek mi own money. All mi want is a chance from the world fi know seh mi a mother with dignity, charisma, and capital. So mek I tell yuh, Ladesha, Mr. Rainford, if yuh want, yuh fi get in touch wid mi too, because it's two and three sides to a story. My side, her side, and di truth. Nuh siddung deh and tek it. Unu nuh siddung deh and tek it. And if unu nuh waan get in touch, get in touch wid di father. Because she seh him do di tings dem. And if him come inna mi face and talk dat, God haffi strike him. Mi a single mom. Mi friend dem know dat. Mi enemy dem know dat. And mi nuh have no enemy, rather. And Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, every day mi deh pon JUTC, but sometime mi get all insult. Sometime some a mi driver dem, as dem see mi deh come, dem shut di door, 'cause dem nuh want no singing inna dem bus. Dem seh it illegal fi sing, but some a mi driver dem lenient. People, mi tired of di tear down from Ladeshia. Unu fi stop listen to Ladeshia. Ladeshia gwine come back. Ladeshia cuss mi off inna 2016 inna CDA office. And I only because I was trying to protect her from di big tone man dem. That's all mi do. Her father seh when dem reach one stage, dem can F. Mi nuh seh it. Mi nuh seh it, 'cause mi never waan lose mi likkle girl to pray di lastly, to men. To man who love prey up pon people gyal pickney. Unu see Shantay Skyers. Unu see Trisha Morris. If people did a watch dem, di pickney deh, den unu go down. Mi tired. Mi tired. Mi tired. Mi tired. Mi tired. Mi tired. Unu get in touch wid mi, yuh know. Unu waan talk to mi, yuh know. Observer, don't put out nothing weh yuh nuh know and nuh talk to mi. Nuh talk to mi. Mackerel, di message fi yuh, yuh get it wrong. Yuh get it wrong. What a situation. Mi nuh know why yuh hate mi. And because a dat, yuh coulda poison mi. Yuh must nuh like mi, 'cause yuh seh mi nuh blind and yuh can see better mi. Mi nuh need fi, mi record deh a school fi di blind. Mi walk wid a cane. Pass di cane gi mi, Junior. Pass mi cane. For di favour dem ya people ya nah see wah a gwaan round here. Pass one cane. Just one cane. Gi mi mi cane. No, this just a mi cane. Just take one cane. This a mi cane, people. Blind people. People weh nuh blind cyaan walk wid this. And mi nuh even know if mi a look inna di camera properly. And mi nah use mi blindness fi none a unu. Sorry fi mi. Mi a tell unu seh unu must haffi stop Ladeshia inna her track. Or something to that effect. Because having an education is different from an illiterate person. And I say this with no apology. She is lying. And the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Hold di cane ya. Yeah? So, alright. So, mi a tell unu this, this morning. Yuh see it ya? Mi nuh want nobody come seh mi a tear down her. Mek she go and do her hypeness. But just to clear my name, just to ensure that I am not the woman. Because my 24-year-old son, police never tell him fi walk fast. And a mi grow di two a dem. And mi call seh school fi di blind, well, no. Mi a di vice president pon di PDA board, assistant PRO pon di PTA board. I am a public figure, people. But after today, mi sure know seh unu haffi go talk di tings dem if unu want, because mi tired a unu and unu stupid comments weh unu mek. But thumbs up to di people dem weh love mi. And this I know seh mi a nuh dat mother weh she paint mi fi be. Yeah? Because one day mi a look fi see she come back. She gwine come back, yuh know. She gwine come back. If she nuh come back one way, she a go come back di other way. Up to di last time mi see her, di 3rd a March, mi give her 2,500. My fiancé give her 1,000 and mi give her 1,500. 'Cause a weh mi have, nuh true? A weh mi have, nuh true? Every time she come to mi pon weekends wid di baby, I gave di baby snack. Mi buy some big tin a Nestum and all kind a tings. Tell mi weh her father do fi her. More than maybe put her out. 'Cause she love him fi dat. She love di tings dem wrong. People, people, di struggle is real. And mi thank all who help mi out fi come out. Mi thank mi people dem even at mi yard right now who a see too and a see mi and a gwaan. And di people dem who nuh reach mi yet, weh waan reach mi. Anytime unu waan reach mi, unu can reach mi, yuh know, 'cause unu can go all pon di star or Unu can call di vlogger dem who might have mi number and so on. And unu can go pon Facebook and messenger mi and do all kind a something fi mi, fi find mi, because it hurt mi. And mi nah tell yuh lie, as a human being, mi cry. Because mi know seh nothing nuh go like weh Ladeshia seh. Ladeshia TRN is my address deh pon it. Her TRN a my address deh pon it. How is our father address nuh deh pon it? And she just get her TRN last year, people. Huh? Go down a Jubilee, a record down deh with my name written on it. People, unu must be fair. Unu must be fair. Go to the school for the blind. My name is the only name that is written in her records. So how the hell unu deh tell mi seh she weh a child weh abuse and hurt? Huh? Unu go do unu research nuh, man. Go do unu research, man. Go do unu research, man. So right deh so yuh have it. Mackrell's mother explaining fi her side of the story and one hell of a song. Yuh see it? But, you know, the thing about it in life is that, you know, there's always two sides to a story. You know, people will always seh weh dem feel like fi seh, and people will always mek fi dem opinion or fi dem point of view of how dem see a situation, yuh see mi? But the question inna this right yah now is, who is telling the truth? Yuh see? And dat a di thing. Yuh see mi? Well, mi only hope fi di best fi both parties. And mi only hope seh di both a dem can find a way to mend together, mean fi find peace and love amongst dem one another, alright? So, yuh done know di thing go already. Mi just bring it to yuh, mi viewers, mek unu see wah a gwaan hot pon social media right now. Mackrell's mom bashing out at her daughter about the accusations or things that have been said about her on the Winford Williams show, which is going viral, and she feels hurt about the situation. Alright? So anyways, yuh done know, yuh can leave a comment and let me know what you think. If you're new to my channel, don't be afraid to click the subscribe button. My name is Skilla, and this weh yuh just see the Dancehall Skilla ENT. Big up unu self. Yuh see it. Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch? Dancehall Skilla. Hear mi now? Hey, yo, Skilla. You are watching Dancehall Skilla Entertainment.